Wel, mae yna fwy o gystadlu o'n blaen ni fan hyn yn adran y gwartheg erbyn hyn. Pencampwriaeth Sioe i'r gwartheg Godro. A dwi'n cael cwmni Cari Fflir Thomas. Bore da. O Gymru'n wreiddiol. Ie. Wyt ti dal lawr yng Nghernyw, Cari? Dal lawr yng Nghernyw. Ac yn neud beth? Gweithio i cogent, felly mynd ar ffermydd bob dydd a yn helpu gyda'r bridio. Felly. Ac yn ymddiddori'n fawr iawn yn y gwartheg Godro. Mae'n mynd i'r sioe. Ac yn ferch Ffarmodro hefyd. Ie, Ffarmodro yn Gorsgoch. A hefyd Sonia Davies, fydd gyda ni ddoi o Sir Fôn. Bore da, Ifan. Bore da, Sonia. Diolch am ail ymuno da ni. Dim problem o gwbl. A war y teg yn cael deuddydd yn y sioe te. Deuddydd yn y sioe. Pwy sy'n neud y Godro adre? Wel, mae dad a'r gŵr adra. War y teg iddyn nhw. Da iawn wir. A helo mawr iddyn nhw os ydyn nhw'n gwylio heddi, yn dyfe. A'r ffit Sioe sydd o'n blaenau ni nawr, ac mae'r Holsteins yn edrych yn anhygoel. Dwi'n meddwl bod hi'n iawn i wei, mae diwrnod yr Holsteins mae am fod, yn dyfe? Fi'n credu fi o ddoi y sioe orau o Holsteins sydd wedi bod am spel yn yr sioe Frenhinol. A mae'r ddoi yma yn esiampl ffantastig o'r bryd. Doi champion ar reserve o ddo, a maen nhw'n ddoi yn y senior cow class, a mae'n anodd gweld rhywbeth yn anghywir amdano'r ddwy yma. Mae'r fiwch goch ti cael llwyddiant eleni yn barod nôl mis Mawrth o'r ti'n sôn yn gynnar? Do, fi oedd Hefyn, enillodd Hefyn y champion Coch y Gwyn yn Dairy Expo lan yn Carlisle yn mis Mawrth. Mae'n fiwch, fi'n credu, mae jyst yn mynd yn well a well gyda oedran yn diwyn. Mae'n fiwch la, ynddi. Mae'n job dewis o'r ddwy, nath ni ddeud oed da. Mae'n job dewis o'r ddwy yn nhw. Trwch blewyn sydd rhwng y ddwy yn dyfed fel welon ni ddoi wrth gwrs. Lystra, mae'n nôl mas nawr eto yn y ffit Sioe ac maen nhw jyst mor gryf, mor bwerus. Ond mae hefyd yn gret i weld Brown Swiss o'n blaen ni fan hyn nawr. Trenu bod nhw ddim fiwch arall mewn llath, achos mae'r un sy'n mewn llath fan hyn. Mae'n fiwch arbennig iawn ar y teg, ydw i? Mae'n correct ofnadwy. Ydw i? Cymaint o ansawdd i'r cader fyna, cymaint o vaination, a odi, mae'n re. A mae'r fiwch sych, bod hi'n sych, mae mor dda dros y cefen, mae mor dda dros y top line, cymaint o width yn tu ôl hefyd. Maen nhw yn ddwy esiampl ffantastig o'r bryd Brown Swiss, ond dyn nhw. Maen nhw'n edrych yn dda iawn. A'r Burgorn wedyn, drysgol goch, beth am y ddwy yma, te Sonia? Wel, mae'r ddwy yn prisia tot ofnadwy gan nhw. Oes. Dymda'r corff, top lane da, maen nhw'n esiampl da ofnadwy. Dwi'n siŵr iawn mae wedi hoed nhw, ond maen nhw'n edrych yn dda iawn, dweud y gwir. Ynddi. Be'n eidio rhain, Cari? Maen nhw'n ffantastig yn dyn nhw, a yr un sydd ar y tu fewn fan hyn, mae'n rhedeg lan i'r ysgwydd yn neis, a mae'n cymryd o ansawdd, a mae'r ffordd mae'n blendo'n rili neis i'r corff yn yw. Mae'n esiampl dda iawn o'r Burgorn. A'r jersey wedyn yn cael ei tynnu fewn i'r llinell trws nesaf i'r Holsteins. Mae yna ddwy fiwch dda fan hyn hefyd, un o'r jerseys ma wrth gwrs wedi ennill y gil wobr yn y Pencampwriaeth yn gynharach. Dwy jersey neis iawn ar y teg. Un nhw'n ddigon da, dyna'r cwestiwn. Ddim cweit falle. Fi'n credu fydd hi yn dydd y Holsteins heddi. Fi'n credu mae'n anodd gweld unrhyw beth yn mynd rhwngddo'r ddoi yma. Ond mae'r jerseys maen nhw'n dda. Maen nhw'n rili dda. Trenu bod dim mwy o eirsias yma, eleni, Sonia. Mae'n drenu ddweud y gwir. Ond fel yna mae'n mynd fel o'n i'n sôn efo'r diciau a popeth. Mae'n cael effaith mawr ar bob. Ond mae'r Holsteins yn edrych yn gryf unwaith eto yn y ffit Sioe, felly dowch nôl i weld le mae'r garden goch na mynd yn y man. The winners. Before I do that, I'm just going to go through the pairs. Pair of Holsteins here at the top. You've got to really admire the power and the strength of these two great cows. 1/4 calver, 1/5 calver. Really on the money. Great udders, beautiful veination. And what I'm really looking for is things that can really track on their legs as well. Got very good locomotion, and these two cows have got that. Move on to the jerseys. You've got to admire their balance, their openness, the dairiness, quality right the way through the bone structure. And the two short horns, one a heifer, one's a second calver, but what a beautiful balanced group of a pair of heifer, the cows, young cows these are. Beautiful bone structure, great front ends on them,
great bone quality down through, and then you admire these two brown Swiss cows, the sheer power, the length, the overall strength right the way through them. Just got to admire these two brown Swiss cows. Ladies and gentlemen, I'm going to tap out my champion and my reserve, the Fitzu. Can you join with me in congratulating these exhibitors for turning out such a great group of pairs. Thank you. A dyna ni, Alan Timbrell o swydd Gaerloyw yn sgwrsio ac yn rhoi i farn ar y Pencampwriaeth. Mae Carrie Fleer Thomas a Sonia Davies gyda fi o hyd. A le mae e'n mynd, boes? Dwi'n meddwl bod ni gyd yn gwybod mae at yr Holsteins eithaf yn y diwedd efe. Dwi'n credu fi a Holsteins fydd ei heddi. Fydden ni'n gweud, fi'n credu bod eitha saff i weid. A cymaint o quality gyda nhw, ond hefyd maen nhw'n gryf hefyd. Fi'n credu fydd hi'n anodd dod heibio'r Holsteins heddi. Fydd hi'n job heddiw. A mae'r ddwy matcho fyd dwi'n meddwl. Maen nhw yn. Cam i nôl unwaith eto. Un edrychiad ond comment on at yr Holsteins. Wedi cipio'r Fitzu. Ar is Pencampwr, i'r Burgor. Ffantastig. Aw, da iawn wir. Da iawn nhw. Hynod o falch dros teulu Drysgol Goch. Ar bryd, achos mae'n bwysig bod nhw'n cael i eiliad yn yr heilwen hefyd, yn dwi? Mae'r ddwy matcho fyd, maen nhw'n dwy short-ons reit neis, wedi gwir. Maen nhw'n ddwy arbennig. Gwych, felly dyna ni yn gwybod erbyn hyn te. Mae'r Holsteins wedi cipio'r Fitzu y Gwartheg Godro. Wel, hefyd a chanllon gwarchiadau. Chi wedi gwneud i to? Do, diolch, ie. Mae'n da bech chi'n dod i Sioe ennill yw'r Fitzu a pob un sydd yn Siowan yn y wlad mae'n gwybod am y Fitzu. Mae'n highlight o'r wythnos a especially fyd a Ceredigion yn oddi'r Sioe yn special iawn i ni fel teulu. Ydy, allai credu'n wir. A mae yna ddwy fiwch arbennig fan hyn, dych chi boes. Fydda nhw nôl mas nawr yn y tîm o 5? Bydd nôl mas ar y ddwy nesaf yn y tîm to a gweld lle ni'n mynd cam yn nes blaen to. Holsteins y cadwro da yma? Odi, mae'r safon yn uchel a chi disgwyl bod y da gorau yn y sioe yma yn wneud yn dda. Falle gen i sgwrs todau ar ôl y tîm o 5, ond ei, llongarchiadau hefyd. Dwy fiwch rhagorol. Thank you.